Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi tentunya masih di channel BMBS. Di kesempatan video kali ini saya akan membagikan mengenai suara 8D, di mana sesuai judul yang bisa untuk menyedot sebuah burung walet. Dan selain daripada itu banyak sekali manfaat untuk suara ini. Tentunya untuk digunakan para petani yang tidak bisa menggunakan seperti settingan timber ya, untuk membuat step by step untuk memandu burung walet memasuki dalam gedung Anda. Dan juga banyak sekali yang sering kali dikeluhkan oleh para petani walet Indonesia, di mana burung tadi tidak bisa turun ke bawah. Nah, Anda bisa cukup gunakan suara ini di gedung Anda, dan tentunya sesuai dengan instalasi atau panduan yang saya berikan langsung kepada Anda. Nah, bagaimana cuplikan atau review sebuah suara 8D-nya? Mari kita dengarkan sama-sama. Seperti ini lagunya. Nah, itu dia tadi suara untuk suara 8D, cuplikan sebentar. Nah, tentunya ada perbedaannya. Untuk suaranya bisa Anda dengarkan kembali mengenai suaranya. Di situ suaranya apabila Anda putar dengan syarat Anda harus menggunakan headset ya. Kalau Anda hanya menggunakan smartphone Anda untuk mendengarkan suara 8D ini, tidak akan kelihatan bagaimana fungsi suara tersebut. Nah, saya sarankan harus menggunakan seperti media, atau mungkin dicoba dengan speaker 3, dan ataupun Anda menggunakan, apabila menonton video saya ini, Anda bisa gunakan headset, dan Anda di situ akan bisa membedakan suara tersebut bagaimana, dan suara tersebut bisa berputar mengelilingi kepala Anda. Nah, disitulah fungsinya untuk menarik atau step by step burung tadi. Jadi ketika dari LMB1, LMB2, burung akan terus menuju atau menyedot step by step suara tadi. Nah, itulah dia mengenai cuplikan suara 8D. Oke, terima kasih yang sudah menonton video ini, dan jangan lupa nanti ikuti terus di video-video selanjutnya. Ada lagi mengenai suara 8D ini dan fungsi-fungsinya dan cara kegunaannya bagaimana, tentunya di lanjut video. Dan sekian dulu dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.